بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахана Ӏумдатул Ахькам чуьра вай хьадис хьаоьцур ду вай, ламазан жайна дуьйцуш дара вай. Ламазан жайна чохь имама, цунна тӀаьхьа гӀиттина болчара ян езаш йолу Ӏамалш юьйцуш вара-кх вай. ТӀаккха тахана 66-гӀа долу хьадис ду вай, Абу ХӀурайрас дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إذا أمن الإمام فأمنوا», боху цо. Имама «Амин» ма аьллехь, цуьнца «Амин» олийла аша, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه». И тӀаккха оцу имама «Амин» олучу хенахь, малайкаша «Амин» олу шуна боху, и шу, аша аьлла хила долу «Амин» оцу малайкашца вовшах кхетахь, цхьаьна аьлла хуьлахь аша иза, «غفر له ما تقدم من ذنبه», и цунна дӀадахана хила долу къиношна геч хир ду шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха вай имамо «Амин» алар билгал долу вайна окху хьадисгахь, амма имам Малики мазхӀабехь «Амин» имамо олуш дац, тӀаьхьа гӀиттинчара олуш ду иза. Амма яра хьадис вайна ма хаара, имам ШафиӀи, имам Ахьмади мазхӀаба, яккха хьадисца цара далил лаьцна, имамо «Амин» ала дезаш хилара, суннат хилара иза билгал долу вайна. И хӀунда ду, и «Амин» алар цунна Дала къобалдойла, я АллахӀ, гечдехьа бохург ду иза. «Амин» бохург, и ша Фатихьа дуьӀа ма дуй, и ша мел дерг. И дуьӀа ду иза, оцу дуьӀана, ахь хьо дуьӀа дина ваьллачул тӀаьхьа вай «Амин» ма олий вай, изза «Амин» ду иза. Цундела Дала вай ламаз чохь а вайна шарӀ дина и «Амин» алар. И «Амина» вай дина долу, масалан, я АллахӀ, нийсачу новкъа тӀе нисде тхо, дикачу новкъа тӀе нисде тхо, ай дика дина болу нехан новкъа тӀе нисде тхо, хьо оьгӀазбаханчарах ма де тхо, тиладерчарах ма де тхо бохуш, ахь дуьӀа динчул тӀаьхьа вайна суннат хилла «Амин» алар. И тӀаккха вайцани, оцу имамцани, вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма деккхина, билгал ма даккхари, вайна окху дуьнен чохь лелаш малайкаш ду, ламаз деш маьждиг чохь Ӏаш малайкаш ду, тӀаккха тасбихь дечу хенахь оцу зикр, АллахӀ хьахочу хенахь оцу АллахӀ хьахош йолу зикр деш, я Къуръан доьшуш, я Делан Элчан суннат дуьйцуш, пайда хьаоьцуш йолу меттигашкахь гоьнна тӀехь гуллуш долу малайкаш ду. И хӀора а шен-шен Ӏамал йолуш малайкаш ду кху дуьнен чохь лелаш Дала охьадоссийна. И тӀаккха и малайкаша оцу имаман тӀаьхьа гӀуьттина ламаз до, тӀаккха цара вай ма-алларе «Амин» олу цара. И тӀаккха оцу малайкашцани, малайкашах тардала дезаш ду вай оцу АллахӀана Ӏибадат дечу хенахь. Цундела вай ма хьалха элира иза, могӀа нисбар, и цхьаьна «Амин» алар, и жамаӀат хилар, иза малайкийн Ӏамалах Ӏамал ю иза, и цундела вайна суннат хилла иза, малайкашах тардалар цу хьокъехь оцу Ӏибадат тӀехь тӀаккха, оцу малайкашцани вай «Амин» аьлла, вай цхьаьна дӀанислахь, цхьаьна терра вай иза аьлла хуьлахь, АллахӀан гергахь, АллахӀан дика хаьа иза, дӀадахана долу къиношна геч хир ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина иза. И цунах окху хьадискахь вайна билгал долу, и «Амин» ала дезаш суннат хилар, и алар суннат хилар билгал долу вайна имамна тӀаьхьалаьттачара. ТӀаккха ша ламаз дечу хенахь а, ша ламазехь а олуш ду иза «Амин», массо а хенахь а Фатихьа дешча «Амин» олуш ду ламазехь. ТӀаккха вайн билгал долу малайкаша вайна тӀаьхьахӀоьттина, оцу имамна тӀаьхьахӀоьттина ламаз деш хилар окху хьадисехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма даккхари, и тӀаккха малайкаша вайцани ламаз деш хилар билгал долу вайна, и малайкаша Ӏибадат деш хилар билгал долу вайна, окху дуьнен чохь вайцани, вайна юкъахь лелаш хилар билгал долу вайна окху хьадискахь. ТӀаккха, и тӀаккха Бухариса, واستدل لذلك بما أخرجه البخاري, и тӀаккха кхечу хьадискахь Бухари чохь деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إذا قال أحدكم آمين وقالت الملائكة في السماء آمين». И тӀаккха шуна юкъера аша цхьаммо ламаз дечу хенахь «Амин» олахь, шуьцани оцу стигалахь долуш долу малайкаша «Амин» олу шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И аша олуш долу «Амин» оцу малайкашцани вовшах кхетахь, «غفر له ما تقدم من ذنبه», Дала цунна къиношна гечдийр ду аьлла. И тӀаккха вай окху дуьнен чохь вайн тӀаьхьахӀиттина ламаз деш малайкаш ду элира, и окху хьадисо, Бухари чохь деана долу хьадисо билгал доккху вайна стигалахь а малайкаш ду, и оцу имамо ламаз дечу хенахь «Амин» олуш. И сигалахь а, лаьттан чу, латта тӀехь а малайкаш ду, амин олуш оцу имаман тӀехь. Цундела иза Дала вайна къинхетам бу вайн боссийна, атта къиношна гечдар, вай бахьана дичхьана, вай нийса бахьана дичхьана, вай Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хьадисаш ду оцу хьокъехь деана, и къиношна гечдеш, и жима къиношна Дала вайна иштта цхьацца кӀезиг йолуш йолу Ӏамалшха вайна жима къиношна, цхьа кӀезиг-мезиг ду вайгара дийраш долу къинош ца долуш цхьа а вац, и къинош кӀезиг-мезиг долуш долу къинош Дала гечдо оцу Ӏамалшца. Амма даккхий къинош вайна ма-хаъара, Ӏеламнаха билгал ма-даккхара, даккхий къиношна а тоба дан дезаш ду, дохковала везаш ву, цу тӀера хьалавала везаш ву, и Дала иштта окху Ӏамалшца и даккхий къинош геч ца до, цунах тоба дина дохковала веза даккхий къинош. ТӀаккха и окху хьадисо билгалдоккху вайна, и малайкаша вайца ламаз деш хилар дагадайта деза адамо ша ламазехь волчу хенахь. И цунна АллахӀан дог тӀедерзийта, АллахӀан дог тӀедерзийта, АллахӀана тӀевирзина хила веза иза ламазехь, мелла а кӀезиг ойланаш еш, кӀезиг ойланаш еш. ТӀаккха Бухарис даладо окху хьадисах далил лоций, имамо чӀогӀа ала дезаш ду и амин олий. Цхьаболчара меллаша аьлча мегар ду аьлла, имам Малик санначара, хӀан-хӀа, цо, Бухарис далил далийна, иза имамо олуш хезча бен, эр ма дац тӀаьхьахӀиттинчара аьлла цо. Цундела и Делан Элчано шайна хезахь имамо амин олуш аьлла цо хьадискахь. Цундела цо чӀогӀа ала деза бац, имамо чӀогӀа ала дезаш ду, тӀаьхьахӀиттинчара чӀогӀа ала дезаш ду. Иза, то есть, хаза а хезаш боху ду, шен дагахь ца олуш. Иза дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг а ду иза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.